Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan, setelah si Sematang Siantar. Sendah jumpa kita i bas PJJ online Klasis Sematang Siantar. Guna Minggu tanggal 13 seh 19 September 2020, alu tema Dewasa ras Serta i bas Kristus. Bahan PJJ-nta kari ibuat i bas Epesus 4 ayat 13 seh 15. Ope sibenai perpulungen jabu-jabunta, mari sipuji lebe Tuhan. Rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 205 ayat 1 ras ayat si peduaken. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur bandu Tuhan, jumpa kami i bas kesempaten enda arah PJJ online ras kerina perpulungenndu se-Klasis Pematang Siantar. Ope kami ngorati katandu, pindo kami gegeh i bas Kam nari, kerna Kam si nemani ras si ngajari kami. Alu bage ngasup kami ngantusi katandu e, ngukurisa ras ndalankenca i bas geluh kami tep-tep wari. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta ibuat i bas Epesus 4 ayat 13 seh 15, iopiken kami man banta kerina bagenda katana. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina, nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papap alu penibu-nibuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringiring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringiring e. Seh jenda sehna. Kekelengen ni Tuhan, mulai wari enda ras seterusna tiap minggu kedua ras minggu keempat, kami BPMK reh ngelai kam kerina serayan Tuhan bagi pengawan perpulungen se-Klasis Pematang Siantar arah PJJ online. Nggantiken kebaktin minggu online si sendah enda enggo silakoken. Enda ilakoken kami perban enggo buen runggun si ngelakoken kebaktin minggu i gereja. Sementara PJJ online i rumahta denga ilakoken, ya, masih ilakoken i rumah masing-masing. E maka reh kami arah bentuk PJJ online sekali enda man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema PJJ-nta sekali enda e me dewasa ras serta i bas Kristus. Dewasa ras serta i bas Kristus. Menjadi pribadi si dewasa membutuhkan proses si berlangsung terus-menerus. Ras membutuhkan waktu, bage pe kenggiten, tekad si kuat. Menjadi dewasa la banci terjadi secara otomatis. Tapi lit je proses pembentuken arah erbage-bage pengalaman, baik pengalaman si bagi ukur, bage pe pengalaman si la bagi ukur. Apalagi menjadi pribadi si serta i bas Kristus. Jadi, adi tema PJJ-nta dewasa ras serta i bas Kristus, enda jadi perayakenta. Tema enda jadi tujunta, goal si arus siupayaken terus-menerus. Rick Warren, i bas bukuna The Purpose Driven Life, atau Kehidupan yang Digerakkan oleh Tujuan, nina bagenda, "Anda ada hanya karena Allah menghendaki Anda ada. Anda diciptakan oleh Allah dan untuk Allah. Hanya di dalam Allah kita menemukan asal-usul kita, identitas kita, makna kita, tujuan kita, pentingnya kita, dan masa depan kita." Alu bage jelas maka kita lit itepa Dibata erdandanken alasan tertentu. Jadi Tuhan punya rencana tersendiri nepa kita manusia. E me gelahna kita ngelakoken tanggung jawabta sue ras sura-sura Dibata. Tiap jelma lit tanggung jawab si penting si arus ilakokenna kidekah ia nggeluh i doni enda. Terdauhen nina Rick Warren, "Tuhan menciptakan Anda tidak pernah kebetulan." Ya. Tuhan menciptakan Anda tidak pernah kebetulan. Ertina kita lit guna muat bagin secara aktif sue ras peranta, kengasupenta masing-masing. Kita lit labo sebatas guna dirinta saja, tapi kita lit itepa Dibata, gelah kita ikut berkontribusi guna kiniulin kegeluhen i ja kita tading. E maka kekelengen ni Tuhan, gelah kita seh ku tingkat dewasa ras serta i bas Kristus, arus lit piga-piga hal si man pepayonta, erpalasken bahanta sekali enda. Si pertama lebe, gejapken maka kita itepa Dibata jadi teman sekerjana atau kawan sekerja Allah, partner Allah, guna pebarken Kabar Baik, guna jadi teladan yang baik, guna mereken pengaruh yang baik ku bas jabunta, gereja, ras lingkungan i ja kita tading. Prinsip dasarna e me kap, tanggung jawabta e adalah ngelikasi kegeluhen. Sekali nari, prinsip dasarta e me kap, ngelikasi kegeluhen. Labo kita sekedar jadi penonton, ntah jadi pengamat, ras mereken komentar si labo pehuliken. Adi teologi Paulus si ikembangkenna erpalasken 1 Korintus 10 ayat 23 nina, lit je aspek erguna ras lit je aspek pehuliken. Apakah yang kita lakukan itu erguna, ntah la erguna? Apakah yang kita lakukan e pehuliken, ntah la pehuliken? E prinsip dasar si perlu si inget. Si peduaken, kalak si dewasa ras serta i bas Kristus, ia nggeluh sue ras kecibalna. Enda ndai banci sinan i bas ayat 1. Ngaloken ras ndahiken dahin, ntah pe fungsina sue ras kengasupenna. Enda ayat 7. Sabap Kristus enggo mereken man banta pemere-pemere si telain-lain. Enda banci sinen ayat 11. Alu kata si deban, kalak si dewasa ras serta e me kalak si meteh kai fungsina ras kai tanggung jawabna. Ietehna kai dahinna, ras idahikenna alu tutus dahin e seh tuntas. Labo imurahina dahin kalak si deban. Labo buena ia mengamati uga pendahin kalak. Tapi si mehulina e mekap, fokus ia ndahiken dahinna alu mehuli. Melala genduari jelma tarum ngenen dahin kalak. Ya, tarum ngenen dahin kalak. Lolo me tugunna. Ya, lolo tugunna. Misalna, sada tim sepak bola. Labo banci kerina kita jadi striker ntah penyerang. Ntah kerina ka kita jadi kiper, ntah kerina kita jadi back. Bahkan kang deba pemain ndai cadangan. Ya. Pelatihta kerina e me Yesus. Kita kerina pemain enda i bas sada tim. Mari kita memainkan peranta, tanggung jawabta, apakah sebagai striker, apakah pemain tengah, pemain sayap, entah back atau kiper. Kita erdahin sue ras fungsinta. Kita memerankan peranta sebagai sada tim. Lakukan peranta masing-masing. Ula sitadingken pendahinta, ula sitadingken posta. Adi sitadingken kita ndai back, umpamanya sitadingken posisinta sebagai back, siap-siap uga pe timta bakal kalah. Ntah kita back, nerang kita lalap. Oh, ada kalah mana gol-gol, aku sekali. Nggak bisa. Adi back kin kam jadi back yang baik. Adi kiper kin jadi kiper yang baik. Adi striker kin jadi striker yang baik. Ntah adi ka striker ia penyerang umpamanya. Harusnya kan dia mendekati ke gawang lawan. Udahlah, deherina su gawangna sendiri. Ini lo gol-gol ini. Jadi, bage pe adina gol ban temanta, umpamanya. La gia kita man gol bas sada pertandingan. Itu adalah gol kita bersama. Itu adalah keriahan kita bersama. Ras-ras kita meriah ukur perban berhasil timta mencetak gol ku kiper lawan. Sebab labo lit sada tim banci menang hanya diperankan oleh satu orang saja, tapi oleh semua anggota tim si berbeda-beda talentana, potensinya. Jadi arah kita enggo fokus ras penuh hati ndalanken tugasta masing-masing, ulihna bagi tersurat i bas ayat 13. Alu bage dungna ersada penandaita ras kinitekenta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Kata sada penandaita, ya, kata sada penandaita ras kinitekenta i bas ayat 13 ndai, e ertina enggo sada pemahamenta ras enggo sada perayakenta. E me tiap-tiap jelma berperan sue ras tugas, sue ras fungsina si ibereken Kristus man bana sekalak-sekalak. Selanjutnya, kekelengen Tuhan, kalak si enggo dewasa ras serta i bas Kristus mantap i bas prinsip nggeluh si payo, erpalasken ajaren Kristus. Enda banci sinen i bas ayat 14. La ia menukah iombang-ambingken arus pengajaren doni enda. Bagi anak-anak si murah kal terpengaruh oleh ajaken teman-temanna. Ya, di anak-anak murah kal ia terpengaruh. Tapi kalak si dewasa, ia mantap i bas prinsip-prinsip kebenaran si iajarken Kristus man bana. Kai e prinsipna? Salah sada e me bahwa kerina kita enda sangana menuju ku bas proses menuju ku kedewasaan. Ras kita berusaha mantap berdiri i bas proses e, i bas ajaren Kristus, bahwa kerina kita enda meherga ras penting. Ya, kerina kita enda meherga ras penting. Ya, la lit si tuanen. E maka mari kita memeranken peranta sue ras fungsinta masing-masing. Bage si peranken peranta sue ras tugasta masing-masing, em pentingna kegeluhenta. Em erbansa kita meherga. E maka banggalah kam dengan talenta potensi si i bas kam. Sabap labo kerina jelma memiliki potensi yang sama. Ya. Dungna arah situasi enda, perban lain-lain kerina talentanta, potensinta, kita saling butuh. Albert Einstein aja jago, dia jago. Suruh nagih-nagih di beluh kerina. Ntah suruh keri erbahan meracik, apa itu namanya, meracik getah B1 ntah B2 la ia beluh. Ya kan? Ini. Jadi, ngatakensa maka kerina jelma punya talenta. Maka hargai talentanta masing-masing. Kerina kita saling membutuhkan satu dengan yang lain. Ya kan? Kekelengen ni Tuhan, bage pe si berikutna si perlu si memang i bas ayat 15 ras ayat 16. Ya. Si inget maka banci kita dewasa ras serta ndai arus si inget ayat 15 ras 16. Kai si kataken? Si inget bahwa gereja enda, i bas gereja enda, Kristus me takal perpulungen. Ras ku Kristus me kerina irakut, iranggut, ipersada. E maka baik kita serayan Tuhan, bage pe kam kerina pengurus kategorial, bage pe pengurus PJJ, ntah kepanitian-kepanitian si lit. Kristus adalah takal perpulungen. Kristus adalah takal gereja, pimpinan gereja adalah Kristus. Moderamen, klasis, runggun, PJJ, Kristus kepalana. Pandita, pertua, diaken, emeritus, Kristus kepalana. Pengurus kategorial, pengurus PJJ, kepanitian si lit, tim verifikasi, ntah kai jabatenta bas gereja enda, Kristus kepalana. Jadi ku Kristus kerina kita kenal. Ku Kristus pagi si pertanggungjawabken kerina pendahinta. Laporan pertanggungjawabenta pagi lanai ku SMK, sidang majelis klasis, ntah ku sidang majelis runggun atau ku musyawarah sidi jemaat, ntah di pengurus kategorial ku RPL Mamre, Moria, ntah Permata, Saitun, KKR ras deban. Lanai ku je. Tapi pertanggungjawabenta kerina e me man Kristus. Berkembang nge perpulungenta, berkembang nge kategorialta, arah pendahinta ntah la. Tambah nge kalak si tek man Kristus ntah reh urakna. Sieteh denga nge jumlah anggotanta ntah enggo pindahan la sieteh ras-ras. Pagi si pertanggungjawabken kerina. E maka kekelengen ni Tuhan, sumber daya manusia. Sumber daya manusia, khususna sumber daya pengurus, enda perlu tetap itingkatken. E maka pebuelah pelatihan, kursus-kursus online, membaca buku, berdiskusi, belajar bekerja sama. Ini penting, belajar bekerja sama. Sekali nari, la lit sekalak jelma pe banci berhasil dengan melakukannya sendiri. Maka kerina kita harus arih-arih rusur masa ada keputusan. Maka jalin komunikasi si mehuli sada ras si debanna. Ula merasa pergelut, layani anggotanta si lanai reh. Aset gerejanta adalah anggota. Ya, anggota jemaat itu aset yang berharga. Ban bage pentingna aset, e me anggota jemaat, e me jelma, e me manusia. Nggit Yesus mate i kayu salib, guna nelamatken kam ras aku. Bage me dahinta selaku pengurus. Pengurus kategorial lebe khususna. Pandemi enda, pandemi COVID-19, labo erbansa kita ngadi ngelai ras berprogram. Mari alu kreatif terus berprogram. Pulung sesama pengurus, apakah arah Zoom, apakah arah rapat bersama, tapi jaga jarak. Atur sede. Kami pe BPMK tetap denga nge iban kami rapat tiap wari Rabu, tapi jaga jarak. So, arah kita jumpa hari-hari, banci si ukuri kai program-program si banci si lakukan. Arah kita jumpa e, arah kita mindo gegeh man Tuhan e, pasti iajari Dibata nge kita kerina. Dage, senina turang, mari kita kerina berproses menuju ras menjadi pribadi si dewasa ras serta i bas Kristus. Pedeher dirinta ku bas Kristus, gelah fokus kita ndahiken dahinta sue ras fungsinta, kengasupenta, ras bidangta masing-masing. Tuhan masu-masu kita kerina. Selamat berPJJ, sehat mejuah-juah kita kerina. Salam sehat. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Ajari kami rusur gelahna ngasup kami memeranken peran kami sue ras kengasupen, talenta ras fungsi si enggo ibereken Kam man kami. Alu bage, tiap-tiap kami ndahiken dahin Tuhan, i bas kesempaten periode si ibereken Kam man kami, imaksimalken kami tiap kesempaten guna ndahiken dahin Tuhan. Gelah alu bage terpuji Kam, malem pe ate kami, ernanam ras erguna geluh kami, guna peningkaten kiniteken perpulungenNdu. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, gundari rende kita nomor 255 ayat 1 ras si peteluken, sanga kita rende sipedalin sekali persembahenta. Mari bengket kita ku bas pertoton syafaat, pertoto kita. Ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten si mehuli si enggo ibereken Kam man kami, guna megiken kataNdu, janah genduari reh kami ngataken bujur man baNdu arah persembahen kami. Pasu-pasu persembahen enda, Bapa, gelah jadi persembahen si mehuli, si ngena iakap Kam. Janah pasu-pasu pendahin kami kerina, pencarin kami, usaha-usaha kami, asuh-asuhen kami, binaga kami. Gelah arah e pemaler Kam rejeki ku tengah-tengah jabu kami. Tetap itanken Kam kami ngataken bujur man baNdu ku pudi wari enda pe. Pasu-pasu persembahen enda, Bapa, gelah banci ipakeken gerejaNdu i GBKP enda guna menopang dana-dana pelayanan i bas GBKP. Bage pe pasu-pasuNdu tetap maler ku tengah-tengah jabu kami, seh maka kami kerina berkecukupen erdandanken pasu-pasuNdu. Bapa, i bas jam paksa enda toto kami, Ngataken bujur kal kami, enggo ipilihndu teman-teman kami jadi pengurus kategorial, baik tingkat klasis, bage pe tingkat runggun, seh ku tingkat sektor. Pengasup Kam kerina kekelengen kami enda, o Tuhan, guna ndahiken dahinna secara kreatif. Kreatif ia ban program guna meningkatken kiniteken kerina anggota kategorial si lit i bas gereja kami GBKP enda. Ersada ka arih pengurus enda kerina, i bas ndahiken dahinna la ia sipandang tunjuten. Tapi nggeluh ia sebagai pribadi yang saling membutuhkan, sebagai tim yang solid, bekerja sama dengan baik, gelahna alu bage terpuji Tuhan malem kal ate kami. Bage pe kami kerina serayanNdu Tuhan, pandita, pertua, diaken, emeritus. E pe Kam si masu-masusa, kerna kami pe tetap ngarak-ngarak kategorial si lit tengah-tengah klasis, bage pe bas runggun ras sektor kami masing-masing. Arah kami ndampingi pengurus kategorial enda, arah e ka nge ia banci semangat ndahiken dahin e. Maka kami pe kerina serayanNdu, sepengode-sepengole ka kami, i bas kami mperdiateken pengurus kategorial bage pe ngawan ni perpulungen. Bage pe kerina ngawan perpulungen sebelang-belang Klasis Batang Siantar enda, khususna ras GBKP enda umumna. PengasupNdu kami, gelahna kami dewasa ras serta i bas Kristus. Sebab e me kap sura-suraNdu, enggo ibereken Kam man kami tanggung jawab, ibereken Kam man kami talenta, kengasupen si lain-lain. Kerina enda arus ipakeken kami guna kemulian Tuhan. E maka, i bas sisa periode si ibereken Kam man kami, i bas kesempaten si ibereken Kam man kami, ajari kami, Tuhan, gelah lit pagi si jadi ingeten anak kempu kami, bage pe perpulungen kami, bage pe kerina kalak si ndatken pelayanen arah kami kerina. Itadingken kami warisen si mehuli guna pertubuhen kiniteken ras kebersamaan satu dengan yang lain. Terlebih i bas suasana COVID-19 enda, o Tuhan, pegegehi kerina perpulungenNdu tetap ia sehat mejuah-juah, la bangger-bangger. Igejapken tetap pelayanen kategorial, lima kategorial i bas runggun kami, i bas GBKP enda. Bage pe igejapkenna bahwa runggun gereja hadir ndampingi ia. E maka mekuah kal atendu, Tuhan, sampati Kam kerina perpulungenNdu i bas erbage-bage keadanna genduari, gelahna malem kal atena kal terpaksa i bas petumanindu. Bage pertoto kami, gelahna kerina orang tua kami Saitun, e pe Tuhan si njaga engkawalisa. Anak-anak kami si nguda denga, enda pe Kam masu-masusa. Gelahna alu bage ia pe malem kal atena kal terpaksa pe. Bage pe kami kerina orang tua pe, Tuhan ngarak-ngaraksa. Totoken kami pe runggun gereja si enggo melakuken kebaktin Minggu, enda pe pasu-pasu Kam, bage pe si langa pe pasu-pasu Kam. Bangsa ras negara kami pe endesken kami man Tuhan, pemerentah kami mulai tingkat pusat seh daerah pe Tuhan ngarak-ngaraksa. Enda me toto kami Bapa, reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. E maka rende kita nomor 209 ayat si pelimaken. Mari siujungi PJJ-nta, ras-ras kita erban pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami oba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bage me dage kekelengen ni Tuhan, perpulungen se-Klasis Matang Siantar, PJJ online-ta si pemena arah Klasis Matang Siantar berngi enda, wari enda. Semoga Kata Dibata si isehken kami enda banci mpegegehi kita kerina. Sehat-sehat kam kerina. Salam mejuah-juah i kantor Klasis Matang Siantar nari. Tuhan memberkati, ola bangger-bangger. Salam sehat. Bujur.